Роумингсӑр шӑнкӑравламалли сим-карта, шалу, ҫӗнӗ йышши ҫар техники. Салтаксен пурнӑҫне мӗнлерех тума тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫавна май контрактпа каякансен йышӗ те ӳссех пырать. Тивӗҫлӗ йӗркепе вара юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен салтака илмелли кӗрхи тапхӑр пуҫланать. Ҫӗнӗ ҫулччен Чӑваш Енрен 1500 салтак ҫар ретне тӑрӗ. Кинчи яшсене ытларах Хӗвелтухӑҫ ҫар округне илсе каяҫҫӗ. Унта 390 салтак яма палӑртнӑ. Ыттисене Хӗвеланӑҫ, Тӗп тата Кӑнтӑр регионсенчи ҫар чаҫӗсене илсе ҫитерӗҫ. Сӑваплӑ тивӗҫе пурнӑҫлама салтаксене ракета, сывлӑш десанчӗ, типҫӗр ҫарӗсене тата флота ярӗҫ. Пулас командирсене хатӗрлеме 500 ҫынна вӗренӳ чаҫӗсене вырнаҫтарӗҫ. Анчах салтак аттине пурте хапӑл туса тӑхӑнасшӑн мар. Пӗлтӗр 2000 яхӑн ҫын повестка илнӗ тесе алӑ пусман. Алӑ улттӑшӗ вара тарса ҫӳренӗ. Кӑҫал вара 1800 ҫын ытла военкомата килмен, 13-ӗн пӑрӑннӑ. Ҫар службине кайма юрӑхлисен йышӗ сахалланнӑ. Пӗлтӗрхи 72,6 процентран кӑҫал ку хисеп 3,1 процент чакнӑ. Анчах ку хӗсмете тӑратмаллисен йышӗ ҫителӗксӗр пулнине пӗлтермест. Малашне республикӑри ҫар комиссариачӗсен уйрӑмӗсене чакараҫҫӗ. Раштавӑн пӗрремӗшӗнчен Ҫӗрпӳри ҫар комиссариачӗ тӑватӑ муниципалитета пӗрлештерӗ: Вӑрмар, Куславкка, Красноармейски, Ҫӗрпӳ районӗсене. Халиччен ҫар службинчен вӑхӑтлӑха куҫӑмлӑ майпа вӗренекенсене хӑтарнӑ. Анчах 20 ҫула ҫитнисене профессиллӗ вӑтам пӗлӳ паракан шкулсенчен чӗнсе илнӗ. 2017 ҫултан вӗсене вӗренсе пӗтермесӗр илсе каймӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Татьяна Леонтьева, Игорь Зверев.